ngetna om dungzui in i hotupa V. Pau Khan Siam la tong hon dawng in cih la in a thutun le ei a ngaikhiatute lamah pat i na muhpih teisam dan kikum nawn le hang ci-in ka hon tel hi. Ngaizom pah ni. Ka pa ngai luan kitui aw, piang hun ding na hi aw. Ka suan ngai sol ka pi aw, piang tum ding na hi aw. Ka tum lu ngai na hoi, piang bei ding na hi aw. Ka gam liang pai, piang hong pha ding hi aw. Cang khatna in ah dotna li a dongsuk a, ka kahna luan khitui bangcik cianga hul ding, ka zuanna sawlkhapi bangcik cianga tum ding, ka tunnu ngaihna bangcik cianga bei ding cih leh ka gam liangvai cik cianga hong pal ding hiam? Hiai ah a kahna ziak le a lungzuanna ziak a gen kei a, himah le i sui theih dan khat tuh a la dangte a pat gam itna ziaka a lungzuanna le gam veina ziaka a kahna thumal i mu thei a, hiai taka a kahna ziak le a lungzuanna ziak tuh a la dangte a pata etin ah gam it ziak le gam veina ziak ahi cih i mu thei ahi. Ahih leh a kahnate a luankhi hulkin leh, huai banah a lungzuannate beikin leh thengta leh, huai deihkin ahi diam? A omzia tuh gam a dia deih thusam tampi gelin cin, hici zaw leh, huai huci zaw leh, diktat zaw lehang, gam it bang le tam kibehlap zaw lehang ci-a deih thusam tampi i gam lei a palna dia gelin cin, huaite bangcik cianga hong tung ding hiam cih ngaklahna tawh a dotna hi zaw hi. I gam it a, a lungzuan kawma a nu leng it a lungzuang mahmah ahi, mi lungzuang mi ahi cih i mu thei a. Cang khatna tawpna ah ka gam liangvai cik cianga hong pal ding hiam a ci a. I gam a et cianga liangvai sa, tagah sa, kep lo a om sa ahi cih i mu thei a. Huaiziakin ah hiai gam kep lo a omte a muh cianga om thei lo a gam itna la phuak mah tuh a na hi ei ve cih i mu thei ahi. I gam uh liangvai, kep loh le tagah sa lua. A kemtu di hoih zaw deuh, gam it taktak heutu bang om zaw leh ci-a deih thusam a gelte bangcik cianga hong tung ding hiam ci-a ngaklahna dotna a dawn pen i gam dinmun a muh dan tawh kituak a, amah mah in a dawnna a thunona hon pia in cin. Tong hong nong ding om lo e, sim lei a. Tong hong nong in sian hau o, hong ne mi. O, za tam ma na sum zo tong dong in. O, se sum ngai lal tang mei bang a sem na ding. Ka gam dia ka sum hong dong in aw. Tong hon dawng ding om lo sim lei ah. Mi kuamah za lo hiam, kuamah a dawng thei om lo cih lampang kawk ahi diam? Kei muh danin ah hi lo. Huai gam lei a dia deih thusam, heutu hoih, diktat, gam it taktak, sum le pai ne gu lo ci-a deih thusam a gelte tengteng kei diktat takin kong dingkhia aw le ci-a hong kisa ngam om lo ci ei ve. A lai na gen lo. Huai banah a lai nihna ah tong hon dawng in Sian Mang aw, hon nem in. A deih thusamte bang, a deih thusam banga sem di mi, a deih thusam bang taka a dawng thei ding mi a muh loh taka bang ci ai cih leh bangkim hih thei gam lei bawltu Pathian kiangah, Topa, nang hon dawng ve, hon nem in, bang a gen nopna, Topa, ka gam uh palsak in, ka maumaunate hon dawng ta in, ka gam uh a dia ka hisap, ka ngaihtuahna thil hoihte tun nang hon pia ta in, a cihna hi. Huci-in ah, aw zatam, mauna sunsawt hon dawng in aw. Mi tampite thumna hon dawng in aw, ci-in ah a leh theih tho a. Himah leh hiai a ka muh dan tuh ka cih a tel kei in ah, i gam uh a dia a ngaihtuah tampite, hiai bang, huai bang, hici bang, hici bang ci-a i gam a ding a tampi thil gelgel ngaihtuah tuah mai ahih ciang a, huai ka ngaihtuahte hon dawng ta ve, tangtungsak ta ve Topa, ci hi-in ah ka mu ahi. A ngaihtuah tampite lak a a vei mahmah hi dingin ka gingta a, line lina hon gen a, huai tuh bang hiam cih leh, siasum ngai laltang mei bang a then nadingin, sum duh heutu a bei nadingin, makai negote a om nawn loh nadingin, ka gam a dia ka thum hon dawng in aw Topa. A thumna late lak a khat tuh bang hiam cih leh, negu lo heutu i neih nading uh ahi. Khenkhat a dingin ah, la hi kei leh, la a sakkhiak hi kei leh, thu a gen hi leh, a zadah pawl om mai thei. La thupina tuh hiai hi. Negu lo heutu hon pia in, ci-a a thumna la pen negu tampi takin le kipak tak a ngai thei khawm veve hi hang. La thupina hi. A banah en zom ni. Mi mai zim ngawl tawmkalin kil kei ni ka gam. Tangpeng val ngawl tawmkalin kil kei ni ka gam. Yang mai zim tu tu le tua amau na gam le. Ka khan sungin ci tua ding ka gam le. Cang nihna in ah, mimvai cim ngolh tomkalin ngilh kei ning ka gam. Tangpeng bal ngolh tomkalin ngilh kei ning ka gam. Vaimim cim le bal hon gen in cin, nidanga i pi le pute a an uh a bei cianga vaimim cim an dia sen uh, bal an dia sen uh, kawlkai bang, huai banah tangbuh bang an dia sen uh. Hiai stage pen pelto in, tu cianga an limtak, meh limtak hon kine to ta. Khenkhat in ah a dinmun uh kikhek a nuam a hon sak ciang uh a, i gam it nawn lo, i gam bang zumpih uh, i gam puah ding sanga amau kipuah nuam a sak ciang uh a, a hinkhua uh hong nop zo cianga a gam itna uh hong bei. Nidanga zaw ka gam a din ci phanphan uh hi leh leh nuam hon sak uh hiam, a dinmun uh hong nop zawk cianga a gam phawk pha nawn lo. Mimvai cim le tangpeng bal ngolh tomkal sung, i nek nawn lohna tomcik sung a hi cia i khantoh nuamsa taka i om, i pu i pate gam kep dan le gam it dan thei nawn lo a nuamsa gawp dana i om pen pona hi na ka ngaihtuah. Bal nek hun, vaimim cim nek hun bei in ah ka hinkhua hong kikhekin nuam hon sa to leng le ken zaw ka gam mah ka ci tinten di, ci ahi. Pi le pute khuasak haksa taka, denai gen, vaimim cim, bal, kawlkai, tangbuhte an khong a sena a na khuasa uh, a na liangvai mahmah uh. Haksa taka khua a na hum uh, sa le gal lakah lo a na nei uh. Huci banga i pi le pute na genthei taka a na kepsa uh gam, ka khan sungin ci nuam ing ka gam lei. Ka dam sung teng ken zaw ka gam lei a ding mah ci ding ka hi, ci ei ve. A tup thupi, a a ngaihtuahna lian, saupi ban saupi mu. Huaiziak a a la le sut ta ka hi, i hotupa uh V. Pau Khan Siang. Hiai lai in ah sermon tampi a na tun kha hi. Thupi lawtel. Kong hong thawng ding om lo e, sim lei a. Kong hong thawng in sian a mau kong ne mi. Oh, sa tam mau na sun so tong dong in. Oh, si sum ngai lam tang mei bang a thepna ding. Ka gam sia ka sum hong dong in aw. Si sum ngai lam tang mei bang a thepna ding. Ka gam sia ka sum hong dong in aw. Hiai la tong hon dawng in cih tungtawnin a na ngai khaten gam itna lungtang nei thak a, gam it taktakna tawh kalsuan zel, i sepna peuh ah ginomna tawh kalsuan dingin ah i heutupa V. Pau Khan Siam la tungtawnin i kingen uh ahi. Dam ni.